КхидӀа шайх Нуруддина пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, схьаваьлла болу доьзал буьйцу. نسبه الشريف صلى الله عليه وسلم боху цо. Цуьнан сийлахь доьзал бу цо буьйцуш. Цуьнан сийлахь болу дай бу цо буьйцуш берш. Цуьнан и схьаваьлла болу и некъ, и схьаваьлла йолу хӀусам, и схьаваьлла болу доьзал цӀена хилар гойтуш. ХӀунда аьлча дерриге а адамийн, дерриге а кхолларшна юкъахь, адамашна юкъахь уггар везниг ву иза. Цундела цӀеначу доьзалера, цӀеначу хӀусамера бен схьаволийла дац цуьнан. Уггар везниг и хилча, массо а агӀор кхачамалла шеца долуш верг ву иза, тӀаккха схьавалар а уггар цӀеначара хила деза цуьнан. Схьавалар а кхачамалла долуш хила деза цуьнан. ولد النبي صلى الله عليه وسلم من أسرة كريمة. Сийлахь долчу доьзалехь вина ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. أفضل الأسر العربية. Ӏаьрбойн доьзалшна юкъахь уггар дика, уггар беза, уггар дика хилла болчу доьзалехь вина ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар дикачу хӀусамехь вина ву иза. شهرت أبا عن جد بفضائل الأخلاق وكريم الفعال المرضية. Дай-дайшкара дуьйна дӀасхьа, масийтта дайшкара дуьйна дӀасхьа, и пайхамар хӀусам, и пайхамар доьзал даима а гӀарабаьлла бевзаш хилла бу, дика гӀиллакхаш хиларца а, дозаллаш хиларца а, лелош долу хӀума я лелар дика хилла хиларца а. Хьалха-хьалха болчаьргара дуьйна дӀа. Цундела и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар дуьйцуш долчу жайнашка вай хьовсичи, цуьнга пайхамаралла далле хьалха хилла долу хӀуманаш дуьйцуш долу, жимма алсам дуьйцуш долчу жайнашка вай хьовсичи, цуьнан ден дас ша паччахьалла лелош волчу хенахь, цуьнан дас ша паччахьалла лелош волчу хенахь хӀун лелийна Маккахь? Муха лелийна цо и паччахьалла, муха тодина цо и церан дахар, муха дика лелаш хилла, иза хӀун лелийна дуьйцучу хенахь, хьан чӀогӀа тамашийна, чӀогӀа цецваллал хӀуманаш хуьлу уьш. Даккхий хӀуманаш хуьлу цара лелийна долу хӀуманаш. Цуьнан ден дассай, цуьнан дассай, цуьнан дассай, иштта хилла болчу цара лелийна дерг. فهو محمد. А мила ву иза аьлча, иза Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ибну ӀабдиллахӀи, ӀабдуллахӀ кӀант. Цуьнан ден цӀе ӀабдуллахӀ хилла ю, АллахӀ лай бохург ду иза. Ибни ӀабдилмутталиБи. И ӀабдуллахӀ ӀабдулмутталибА кӀант хилла ву. واسمه شيبة, аьлла цо. Оцу ӀабдулмутталибА цӀе, бакъ йолу цӀе цуьнан Шайба аьлла хилла ю. Иштта Ӏаьрбийн маттара цӀе ю иза. И Ӏабдулмутталиб ибни ХӀашим, ХӀашим кӀант хилла ву. Цуьнан бакъ йолу цӀе واسمه عمرو аьлла цо. Ӏамр хилла ю. И ХӀашим ибну Ӏабди Манафин. Ӏабду Манафа кӀант хилла ву. Виъ да ву цо даккха цо цунна вуьйцуш. محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف. ВиъолгӀачу дена тӀе кхаччалца цӀераш йийци цо цуьнан. وأمه صلى الله عليه وسلم آمنة. Цуьнан нана, Делера салават-салам хуьлда цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нана Амина ю. Цуьнан цӀе Амина хилла ю. بنت وهب, цуьнан ден цӀе Вахб хилла ю. ابن عبد مناف, оцу Вахб ден цӀе, оцу Аминай ден да хуьлу-кх иза тӀаккха. Ӏабду Манаф хилла ю, ибни Зухрата, цуьнан ден цӀе, хӀокху Амина кхоалгӀа да хуьлу иза, Зухра хилла ю, аз-Зухрияту. Оцу Зухрия тайпанах хилла ю иза, Бани Зухра олуш болчу оцу тайпанах хилла ю иза. Пайхамар ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къурайши тайпанах хилла ву. وهو صلى الله عليه وسلم من نسل عدنان من نسل إسماعيل عليه السلام، والد العرب المستعربة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и доьзал, и хӀусам, иза хьенан тӀаьхьенах ву аьлча вай, иза ИсмаӀил пайхамара, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьенах волчу Ӏаднан тӀаьхьенах ву иза. ИсмаӀил тӀаьхьенах Ӏаднан ву, оцу Ӏаднан тӀаьхьенах ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хьадогӀуш ду цуьнан и насаб, цуьнан и хӀусам, цуьнан и доьзал иштта хьабогӀуш бу. И ИсмаӀил пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза ал-Ӏарабул мустаӀриба олуш болчеран да ву. И бохург хӀун ду? Ал-Ӏарабул мустаӀриба я ал-Ӏарабул Ӏариба олуш шин кепара бу Ӏарбой. Хьалха хилла бу-кх, хьалха, хӀинца иштта бац уьш. Хьалха ал-Ӏарабул мустаӀриба бохург хӀун ду? И ИсмаӀил пайхамар вайна хууш ма-хиллара, и цуьнан дас ИбрахӀим пайхамара, Ӏалайхимассалам, Делера салам хилла цаьршинна шиннина, иза оцу Макка а ваьхьна, я тахана Макка йолуш йолчу метте а ваьхьна, цо иза вахьавиллинчу хенахь, иза а, цуьнан нана ХӀаджарра а, цо и шиъ цигахь вахьадиллинчу хенахь, оцу ИсмаӀил-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, Дала Замзам хи далийтина цунна. И Замзам хи карийна цунна цигахь. Лаьттах хьаладалийтина цо и шовда. И шовда хьаладаьлчи, и цо вахьавиллина волу, и ИсмаӀил-пайхамар вахьавиллина йолу и меттиг, и ХӀаджарра а, и шиъ цо цига вахьадиллина йолу и меттиг, и Йеменера Ӏаьрбой шайн йохка-эцар лелош дӀасалелаш йолу меттиг хилла. Цу новкъа оцу меттех тӀехбовлуш хилла уьш. Хьалха цигахь цхьа а хи а ца хилла, цхьа а йолуш хӀума а ца хилла, хӀума а ца хилла оцу меттехь. Цигахь хӀокхаьршинна шовда а даьлла, хӀара шиъ цигахь иштта Ӏаш долуш, тӀехбовлуш болу уьш хилла оцу меттехь тӀехбовлуш. Царна цигахь даьлла шовда гичи, хи долуш йолу меттиг ю иза, го баьккхина лаьмнаш ду, цхьа а долуш дитт дац, цхьа а хӀума а яц. Цу меттехь шовда а даьлла, Ӏаш хӀара зудай, хӀара кӀантай, жима кӀантай гичи, цара цигахь цхьаммо тухуш, шиммо тухуш, кхаммо тухуш, четар туха долийна, хуьлуш, хуьлуш, тӀаккха цигахь уьш совцабуьйлабелчи, оцу меттигах Макка хьахила йолаелла. Оцу меттигах. ИсмаӀил-пайхамар ИбрахӀим-пайхамар кӀант ма ву, ИбрахӀим-пайхамар Ӏаьрбо хилла вац. ИбрахӀим-пайхамар Ӏаьрбо хилла вац. ИбрахӀим-пайхамар Палестин агӀор, цу агӀор хьавеана ву. ХӀара шиъ хӀокху хьадалочу хенахь. ИсмаӀил-пайхамар тӀаккха оцу Йеменера шайн йохка-эцар лелош болчу и Ӏаьрбой оцу меттехь совцабуьйлабелчи, церах дӀа а ийна, церах дӀа а кхетта, Ӏаьрбо хилла цунах. ИсмаӀил-пайхамар. Оцу ИсмаӀил-пайхамар тӀаьхьенах схьабохуш болу Ӏаьрбойх ал-Ӏарибатул мустаӀриба, Ӏаьрбой бевлла болу Ӏаьрбой олу церах. Дуьххьара дуьйна дӀа догӀу Йеменехь хилла болу, бухера дуьйна дӀа хьалха-хьалха дуьйна дӀа хьабохуш болу Ӏаьрбой боцуш, оцу Ӏаьрбойх дӀа а кхетта Ӏаьрбой хилла болу Ӏаьрбой олу церах. ИсмаӀил-пайхамар. Цунах, цуьнан тӀаьхьенах схьабохуш болчерах. Цундела Ӏаьрбой ал-Ӏарабул Ӏариба бу, уьш хӀинца масала вай далча Йеменера дӀасалелаш хӀокхахь севцаш хилларш бу. Ал-Ӏарабул мустаӀриба бу. Уьш оцу ИсмаӀил-пайхамарх схьабевлла хилла болу, цуьнан тӀаьхьенах болу, я кхечерах иштта хилла болу Ӏаьрбой а бу. Дуьххьара дуьйна Ӏаьрбой боцуш, Ӏаьрбой хилла болу Ӏаьрбой. Цуьнан и доьзал, иза схьавалар дерриге а цӀена ду цуьнан. ИсмаӀил-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, тӀекхаччалц. Дерриге а цӀена схьавалар ду цуьнан иза. Иза цӀена хилар, иза сийлахь хилар, хӀун ду цо вайна гойтуш дерг аьлчи, хӀунда аьлча и пайхамар, вай пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а шен агӀонашца, массо а хӀуманна тӀехь, дерриге а хӀуманна тӀехь уггар кхачаме верг ву иза адамашна юкъахь. Дуьххьара вай ма-аллара, тӀаккха схьавалар а кхачаме хила деза цуьнан, кхачамалла долуш, цхьа а шеца кхачам бацар доцуш. ЦӀеначу доьзалера хила а деза цуьнан иза. Цо хӀун гойту вайна? Вайна дозалла ду иза, цуьнан умматах долчу дерриге а бусалба нахана дозалла ду иза.